Toto ce l'hai una nica nica? A zeppolicchio Bravo E' un card vinceva la pettita Era una fottiva, la c'eva liscia Ma non c'e liscia Oh piglio io, piglio non ci mettevo il card Ma non lo so, piglio però va capito Ma quale non lo so tu io con nota lì Ma va cagoscolo, guarda Minchia, picciotti Ma mi finio pure la gaita ingenica Fa tutto prenotato, domani si parte per in pizza In pizza, in pizza Capisco te che femmine, spiaggia, sole Ci divertiremo alla grande Alla grande, alla grande Che entusiasmo però, venga fai gare uno latte Scusa Teniamo un cappetto all'ese e te ce lo andiamo al locale E' che questo locale pareva un po' troppo chiuso A me manca l'aria Ma che dici non ci sei stato ultimamente? Hanno aperto la pedana Fuori, riva al mare, il freschetto Una meraviglia Una meraviglia Però sai cos'è? Io volevo la pizza Ma la fanno carne, pizza, pollo, pesce Tutte cose fanno Ma rimane la verità E se cercano per non all'uovo Sai Minchia, ma dici vero Hai cominciato con una sigaretta ogni tanto Poi dici sigaretta Un pacchetto al giorno Ora se ne va darci il pacchetto io e no Da nì Sta fumando come un tuo uico Usaggio Anzi regna da Madrid Begnaie A brincao A brincao Ah come bello Oh uui Trentanni grande Oh uinga E watch the futures And what do you say Ma che stai facendo ? Ah scusa facciamo 30 Facciamo 31 Eh Encore E' buono khi ci siamo come i frate però tu non ti puoi permettere certe libertà con me vedi che ci sono rimasto male perché certe offese fanno male dopo anche tanti anni di amicizia fanno male oh ma chi sta facendo oh tu muricis quando parlo con me sciacquata la bocca salvatore salvatore devi mangiare o ti mangi questa menessa o te che la finessa a morire io volevo il pollo finca non ce la faccio più ragazzi tutto il giorno a lavorare tutto il giorno a lavorare ci volessi pensare a birra ma poi per che cosa si lavora? per pagare muto, casa, chisso, chitto e cavolo dai ma stai tranquillo siamo nelle mani del signore oh però spicciate perché mi ammottere di brazza effettivamente doy tu una via da... skinfeel Grazie.